Hello my dear students, today I will explain the topic menstrual cycle. So what is menstrual cycle? Menstrual cycle is the periodic discharge of, listen carefully, menstrual cycle is the periodic discharge of blood, mucus, cellular debris as well as ovum. So what do we mean by menstrual cycle? Menstrual cycle is the periodic discharge of blood, mucus, cellular debris and ovum. So what is mucus? What is mucus? Mucus is a fluidy, stingy substance secreted from where? The tissue. And cellular debris are the natural waste which are released from after a cell dies. When a cell dies, the natural waste, or we can say it organic waste, released after a cell dies. When a cell dies, the natural waste will be known as cellular debris. So menstrual cycle is the periodic discharge of blood, mucus, cellular debris and ovum. This cycle is about 28 days. It's a 28 days cycle in case of females. In a reproductive female, the menstrual cycle occurs in 28 days a day. 28 days ku thore menstrual cycle ta houtho ba it is a cycle of 28 days. 28 days cyclic manner re ek cycle ta हुए को manner case in case of reproductive female. So now at which age gote question as general, what is puberty? गोटे टर्म आसो puberty, P-U-B-E-R-T-Y, puberty. What do you mean by puberty? Puberty is the age from where the menstrual cycle starts. जो age रो बा जो particular age रो in a female, in a girl, the menstrual cycle starts, that place, but that age is known as puberty, but that achievement is known as puberty. And the what is the particular age? 12 to 13. Remember, 12 to 13 is the age from where the menstrual cycle starts. Menstrual cycle start hela to particular gote age re end भी होतबो तो सेटा को हमें कोन बोली कहबा menopause. Question कोन आसे, what do you mean by menopause? Menopause is the age, but menopause is the particular age when the menstrual cycle checks, stops, bond ho jiba. So what is the particular age? 40 to 45. So in case of women, the menstrual cycle ends up at a particular age which is known as menopause, and the age is 40 to 45. बुझी पारलो? तो एटा सिले in case of human being रे जो साइकिल टा हुए सेटा गोटे 28 डेज रो साइकिल. तो इन केस ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन, जो माने प्रेग्नेंट थांती, जो वुमेन गुड़ा प्रेग्नेंट थांती, द मेंस्ट्रुअल साइकिल इज एब्सेंट. अगेन आई एम रिपीटिंग, नोट दैट इन केस ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन्स, जो माने प्रेग्नेंट थांती जो वुमेन गुड़ा को सेमानकर केस रे द साइकिल, द मेंस्ट्रुअल साइकिल इज एब्सेंट. हैला, तो नाउ कमिंग टू द phases of menstrual cycle. What are the important phases of menstrual cycle? How many important phases comes under menstrual cycle? So there are 4 important phases comes under menstrual cycle. कौन कौन से गुड़ा को? First one आसिला तमरो menstrual phase. Second one post menstrual phase. Third one is ovulation.
and fourth one is your post ovulatory phase. Okay, so first phase कौन रहा तुम्हारा menstrual phase. Listen, menstrual phase रे कौन हुए ना menstrual cycle रो starting हुए starts. The menstrual cycle starts with the menstrual phase. कौन first असला? The menstrual cycle starts. First असला कौन ना menstrual phase. Menstrual phase रे कौन हबो? The menstrual phase starts, but the menstrual cycle starts, and this is the duration of this phase is 1 to 5 days. 1 to 5 days. 5 दिन first starting cycle starting हेबारु 5 days पर्यंत ए जो first phase टा कोडा नामरो menstrual phase ता रहिबो. तो in this phase ए phase रे कोन हबो the endometrial lining of uterus. Endometrial endo माने कोन वाली कहथिली मु inside. The inside lining of uterus shrinks माने कोन संकुचित हबा by releasing blood and mucus. Blood mucus एगुडा को रिलीज करके से कोन हबो संकुचित shrink हे जिवो. बुझि परलो कोन shrink हे जिवो cellular endometrial lining of uterus. बुझि परलो ए कोन हबो shrink हे जिवो. नेक्स्ट आसला तमरो बुझि परलो पोस्ट मेंस्ट्रुअल फेज. पोस्ट मेंस्ट्रुअल फेज रे कोन हबो ना the repairing of endometrial lining. जो endometrial lining टा फर्स्ट फेज रे कोन हेतला shrink हे हेतला तारो repairing स्टार्ट हबो. repairing स्टार्ट हला लो कोन हबो ए repairing प्रोसेस देखो. सेकंड फेज कोन रहला तमरो पोस्ट मेंस्ट्रुअल. पोस्ट माने होची नेक्स्ट परे परवर्ती. पोस्ट मेंस्ट्रुअल फेज रे कोन हबो ना repairing of endometrial lining occurs. repairing of endometrial lining occurs. हला तो endometrial lining रो repairing होथो. अब ए जो प्रोसेस पाइ बलगी and for this repairing process which hormones help? Estrogen hormone. Remember which hormone helps in repairing of endometrial lining, that is our estrogen hormone. The level of estrogen hormone is high in this phase. ये जो phase रोइला हमर second phase रोइला जोड़ा कि post menstrual phase. In this phase the level of estrogen hormone is high. हैला. Now the third phase जोड़ा कि ovulation phase. And one more thing, the second phase lasts up to 16 to 13 days. देखो फर्स्ट फेज जोड़ा होतला 1 to 5th डे, तापर आसे ओटा 6th to 13th डे, 6 रु 13 नंबर डे जाय ए जो सेकंड फेज जोड़ा हमरो पोस्ट मेंस्ट्रुअल फेज ता चलिबो. नाउ हमर असला ओव्युलेशन फेज. हला ओव्युलेशन फेज इज द 14th डे फेज. थर्ड वन जोड़ा कि कोन ना ओव्युलेशन फेज. ओव्युलेशन फेज ता कोन ना 14th डे. The 14th day of the cycle is which phase? Ovulation phase. And here the ovum is released into the body cavity and known as ovulation. तो ovulation process रे कौन होतबो ना the Graafian follicle हमर जो ओभारी रे बा फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ओभारी रे जो लिक्विड बा फ्लूइड सब्सटेंस टा रहउची बा फ्लूइड ऑर्गन टा रहउची सेटा का हम कोन बोली कहबा Graafian follicle बोली कहबा. and the Graafian follicle ruptures माने कोन ब्रेक डाउन बा ruptures to release ovum into the body cavity. body cavity भीतर को ovum release करिया पई Graafian follicle टा कोन हबो rupture हबो. and this process is controlled by one important hormone, that is luteinizing hormone. एटा भी गोटे बिट क्वेश्चन आसीबो कोन का द्वारा एटा कोन बोली कहली मु ना the Graafian follicle ruptures कौन रिलीज करिया पई ओवम into body cavity, and the whole process is controlled by one important hormone जोटा कि तुम्हारो पॉसिबल बिट क्वेश्चन जोटा कि luteinizing hormone LH. कौन वाली क्वेश्चन आसे तुमरो
the release of ovum by the express of hormone by rupturing Graafian follicle is controlled by this hormone, that is our luteinizing hormone. बुझी पारलो? तो एटा आसला कोन 14th डे 14 डेट रे तमरो डे रे कोन हबो ना ओव्यूलेशन हबो. ओव्यूलेशन प्रोसेस रे कोन हबो ओवम टा रिलीज हबो कोथरु Graafian follicle into the body cavity, and the entire process is controlled by luteinizing hormone. Now the last phase जोड़ा कि post ovulatory phase. In post ovulatory phase it is the duration is देखो fifth one जोड़ा कि fourth one जोड़ा कि post ovulatory phase, the duration is what 14 रहला तो 15 to 28 day है ना. So in post ovulatory phase रे what are the significant activities occur ना, the enlarge जोड़ा कि तमरो ruptured Graafian follicle एट कोन हेतला rupture breakdown हेतला ये कोन हो enlarge in size. enlarge माने वृद्धि पाइबा बड़ हवा वृद्धि हवा हला. the Graafian follicle enlarge in size and forms corpus luteum. remember what forms corpus luteum, corpus corpus luteum हला. तो ये जो Graafian follicle थिला ruptured Graafian follicle it enlarge in size वृद्धि हवा enlarges in size to form corpus luteum हला. corpus luteum grows about a week गोटे सप्ताह ग्रोथ करके कौन हबो to release progesterone hormone. मन तो progesterone hormone. तो the corpus luteum grows about a week to form which hormone? Progesterone hormone. And the process is controlled by, and the function of progesterone hormone is controlled by which hormone? The luteinizing hormone. It is the star which controls the progesterone hormone. Progesterone hormone ro formation को ये control करिवो. If the ovum is not fertilized, then the corpus luteum will be converted into a whitish mass. गोटे white mass रे convert हे जाउथो. एटा गोटे note point मन रखिबो ना. If the ovum get not fertilized, then it converted into corpus albicans. मन रखियो corpus albicans. Remember, when the ovum get not fertilized, then the corpus luteum will be converted into a whitish mass known as corpus albicans. बुझी पारलो? एटा आसला तमरो कंप्लीटली हमें डिस्कस कले मेंस्ट्रुअल साइकिल. तो केतरा इंपोर्टेंट पॉइंट दीटा बा तुमको नोट पॉइंट बोली तमे रखि परिबो. नोट करी रखो दीटा जिंसो. नॉन प्रेग्नेंट वुमेन the cycle is occurs between, जो साइकिल टा होचे मेंस्ट्रुअल साइकिल टा occurs between uterus and ovary. ovary ए जो साइकिल टा कोन ना ovary and uterus रे साइक्लिंग मैनर रे चलथिबो. ओवरी टू यूटेरस, यूटेरस टू ओवरी साइक्लिक मैनर रे चलथिबो. को मानर केस रे नॉन प्रेग्नेंट जो माने प्रेग्नेंट न थांती बा नॉर्मल वुमेन बा नॉर्मल फीमेल वाली जोटा कोइ पारे हमें हला. तो the cycle occurs between ovary and uterus by the control of two important hormones, that is estrogen. मन रखियो स्पेलिंग मिस्टेक करियोनी estrogen estrogen and progesterone hormone. दुईटा जिनस है. तो आउट रिपीट करछि ना. इन नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स the cycle occurs between ovary and uterus, and the process is controlled by estrogen and progesterone hormone. Last one कौन ना. in non-primate mammals जो अंडर रे की डिफरेंट लोअर एनिमल बा लोअर मामल्स जिबे से मानकर केस रे कोन होतु ना गोटे डिफरेंट साइकिल, ए डिफरेंट टाइप ऑफ साइकिल अकर्स व्हिच इज नोन एज ओएस्ट्रस साइकिल बोली कहबो. इन नॉन प्राइमेट मामल्स ए डिफरेंट टाइप ऑफ साइकिल अकर्स. गोटे अलग टाइप ऑफ साइकिल होथो
जोड़ा आम कौन बोली कहबा ओएस्ट्रस साइकिल है ओएस्ट्रस साइकिल डिफरेंस भी पड़े व्हाट इज द मेजर डिफरेंस बिटवीन ओएस्ट्रस साइकिल एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल बा व्हाट डू यू मीन बाय ओएस्ट्रस साइकिल तो जनरली से केस रे कौन ना इन नॉन प्राइमेट मामल्स जो माने कि टिके लो डेवलप्ड मामल्स बा जो मानकर ब्रेन साइज टिके लो छोट रहथो से मानकर केस रे एई ओडा अलग टाइप रो साइकिल हमें देखिया पाई परिबा जोडा हमें ओएस्ट्रस साइकिल बोली कहबा तो जनरली देयर इज नो मेजर डिफरेंस बिटवीन ओएस्ट्रस साइकिल एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल तो ओएस्ट्रस साइकिल रे मेंस्ट्रुअल साइकिल रे जेमते होची सेमती हबो बट देयर इज नो ब्लीडिंग रक्तस्राव जोड़ा कहछि ब्लड ब्लीडिंग बोली जोड़ा ब्लड फ्लो होबा से गोटे जिंस ओएस्ट्रस साइकिल केस रे एब्सेंट थिबो तो दिस इज द कंप्लीट डिस्कशन अबाउट मेंस्ट्रुअल साइकिल ए मेंस्ट्रुअल साइकिल टा गोटे तमर शॉर्ट नोट्स प्रोबेबल शॉर्ट नोट्स एंड कंप्लीटली हमें डिस्कशन कले जहाँ भी मिनिमम डाउट्स थिबो मते पर्सनली पचारिबो ओके थैंक यू।